Sion, ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Manuknangan ku king bale ning Ginu karing sablang aldo ning bie ku. Manuknangan ku king bale ning Ginu karing sablang aldo ning bie ku. Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pang kailangan ku? King dikut a malabung, karin na ku papagpainawan. Manuknangan ku king bale ning Ginu karing sablang aldo ning bie ku. King makapasno danuman, karin na ku daralan. Pagkaluban na kung bayung sikanan. Tatarian na ku king dalan ning katuliran, agpang king keyang pengaku. Manuknangan ku king bale ning Ginu karing sablang aldo ning bie ku. Misasadya yang pamangan arapan ku, king mismung akakit ding kasalan ku. Bunduk ku king laru keya yang lalanyan, tula ku e makanyan-kanyan. Manuknangan ku king bale ning Ginu karing sablang aldo ning bie ku. Pawang ing kayapan at lugud ilang mamantabe kanaku, kabang mabie ku. At king bale ning Ginu, manuknangan ku kapilan pa man. Manuknangan ku king bale ning Ginu karing sablang aldo ning bie ku. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing Ginu atula na katamu kapamilatan ning keyang batas, ya ing kekatamung ari at talapagligtas. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus memebe ya king dagat ning Galilea, minukyat ya king metung a talimunduk at linukluk ya. Ding tutung dakal a tau mintala keya, darala do reng pile, baldadu, bulag, pipi, ampo ding mialiwang mikasakit. Binili no king arapan da Jesus at pepakayap na la. Mengapamulala la ring dakal, panakit da karing piping magsalita, karing baldadung kinayap, ding pile mekapaglakad, at ding bulag a mesala mata, at pinuri de ing Dios. Inaus nang Jesus lumapit keya ding alagad at ngana, "Malulunus ku karing taung deti. Atlu nong aldo kayabe ku ngeni, at ala nong apangan. E ko buring palakwan danupan, magkang mangalilyu la king dalan." Kitnan da la ring alagad na, "Nukarin tamu kumang sapat a pamangan keti king disyerto para pakanan la deng anti karakal, dening anti karakal a tau?" "Pilan la ding kekayung tinape?" nganang kinutang Jesus karela. "Pitu la pu," ngarang mekibat, "at mapilan a yasan a mangalati." Pepaluklukan nong Jesus ding tau king gabun, kinua no reng pitung tinape at ding asan. At kaybat pepasalamat ya king Dios. Pemirasu no ring karelang tinape at asak, at binie no karing alagad. Ding alagad pemie do karing tau. Mengan la ngan ding sabla, kinabsi la. At inyang tinipun da la ring alagad ding pira-pirasung mengatagan, pitu lang kaing ding akapnu ra. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing kekatang parokya keti king Sapang Batu, simpli ya mu. Ditak la re sisimba aldo-aldo. Ngeni pin, king bilang-bilangan ku, mahigit lang 5,000 re sisimba. E no man mu karakal, e no man dakal. Pero nung lalu yu pu, magmusan tang minuna, lalu na panaun na pandemya, alus ala masisimba, kasi bawal. Bawal lang simba reng senior citizen, e di na ko pwede simba. E na naman pwedeng simba reng anak a malati, e di ala naman pwede. Ninu pang mitagad? Ditak na la mu. At kanitang panaun a ita, apansin yu, e ta man meranup, e ta man migkulangan. Deng aliwang parokya, sasabi la, megisan la budget, ala na la kanung pondo, megisan lang pera. Ot kekatamu magtaka ku, mamie ta pang ayuda. Pepasaup ta pa keng barangay para mamie kareng danupan. Mamie pamangan kareng kayabe ta keng baryu. Meging tang instrumento kareng mialiwang pamamie pamangan. E mu king baryu, kekatang baryu, makanyan mu naman king kekatang parokya. E ta man migkulangan pamamayad kuryenti. E ta man mikautang kuryenti. E ta naman migtipid. E ku naman sabian, padan yu no resolu kasi maragul ta babayaran. E ta man sinabi ta. E ta naman migkulangan keng pasweldu tamu kareng mag-obra. E naman me-delay a sweldu. Ganditak mu. Palyari nga ku kanita, ala na ku siya kasi ala na mitagad. Pero e ta migkulangan. Ing grasya ning Apung Ginu neng gayagin mu potang masakit, potang pekamasakit, neng gay gamitan na ka pa para sumaup kareng aliwa. E ku pu mimuane. Nung aldo-aldo mu keti, e ta man agyu ing stipend da reng pari. Lawen yu re sisimba. Palage yu, ikayu sisimba keni, keng bibie yu keng aldo-aldo, salamat. Pero palage yu, nung kuma kung pari, mamalit kanaku. Neng kay kukua tang pari, ne? Tang bibie tang stipend keng, yang manong mapa. E man magkagyu keng bibie tamu, di ba? O makananu pang kuryenti tamu, pang danu, pang pasweldu. Magkulangan ya siguradu. E ta naman mangyat pera keng Clark. Ing Clark atin ya sariling pondo. Neng kay susopan da katamu, menasa kareng project, kareng activity, pero keng operations tamu, e ya sasaup ing Clark. Pero milalabas tamu pu, ne? Neng Domingo, atin tang simpleng collection, atin tang collection. Tang abak ampong bengi. Pero menasa, simple la naman pu. Salamat karetang mag-offer. Nung kuma ku pung stipend talaga aldo-aldo, e ku i-afford. Sorry pu. So, kulang ya, di ba? E ku pu kukuang stipend aldo-aldo. Nangyan neng Domingo, itang alas 6 a misa. Mapakareng aliwang barangay, diden da kung stipend. Keng Deca, ampong Margot, ampong Clark. Lately, lately namu. Kanita e ku mauni kukua. Pero keng parokya tamu, ali, bakit, bali, bakit tayo mu? Bakit tayo? Pamilya da kayu. E no ko man aliwa kanaku. Agyang e ko mamie, o mamie kayu man, magmisa ku mu rin. Misan ating metung a matua, "Mananu ing pari tamu?" Bali, Apung Del, Apung Del. Ya, Apung Del. "Mananu ing pari tamu?" Kasi ating time, ana no karitak de sisimba, e na ku papakolekta, e na ku makolekta nga. Total, ita, ita mu mu. Bali pa ita. Ita itang ala nang koneksyon, a. Ita-ita mu mu naman, e na ko mangolekta. Pilan mu ring bulan ita, mahigit pa ba na? Bakit? Kasi aliwa naman, e naman manibatan mu kekatamu. Ing para milabas ing kekatamung parokya. Ibat keng Apung Ginu. Ibat keng grasya ning Apung Ginu. We believe in the gospel today. We witness this gospel. Magit lang 5,000 ring e mengan, pilanung aldo kayabe nang Kristo. Pero sabi na, "Magkanu wari ing atin yu ken?" Pitu la pung tinape ampong mangalating asan. Pipira-pirasu na la, pero mengan la ngan. Alang meran. Maybe, I'm sure, each and every one of us shared, ne pu. Migdaun tamu pu. E man pera neng kai. Ita mung, neng mung abak. Maglinis ko keti. E da na ko man a-afford. Nung denan da ko ngan, ikaw mang maglinis. E da kayu naman a-afford, di ba? Pero bibie yung oras yu, maglinis kayu. Atin, ala ta na sakristan, ita-ita mu nang maglinis, mamadasulu man. Pero milalapas tamu. These things we could not explain, but that is the nature of our church. In fact, malapit ne pung mayari ing kekatang kumbento. E ta naman pu pigtipiran deng mag-obra, e ta man tinawad karela nung magkanu ing dapat ibie da, tamu, bibie tamu. Pero payari ne pu ing kumbento tamu, halos. Siguru early next month, next year, mayari ne pu. Atin tamung masalese lugar kekatamu. E tamu pu mipakarine keng pisamban tamu. Malinis ya, disente ya. At akakit ku pu talaga, every day in my life, the miracle of God's bounty, God's providence. Tang magpasalamat tamu keng grasya ning Dios, aldo-aldo akakit tamu milalabas. E ta pu makwalta, simpli tamu mu ngaku pin, pero e ta naman pu kalulu. Mapagmaragul ta pa pu neng kai. Mayabang ta pang bagya neng kai. Pagawa taya pa pu ing sementeryo tamu. Samasan taya. At neng kai akakit yu, basta maniwala ta keng Apung Ginu. E ta yune ing sarili tamu. E tamu kukwenta ning bibie tamu. Ika, aku, ita ngan, milabas ya pu ing pisamban tamu. At ing Dios, denan na katang grasya keng aldo-aldo. Nanu ing kasing pangadi tamu keng Ibpa mi? Ibie mu kekami ing pamangan mi king aldo-aldo. Give us this day our daily bread. Iti pu ing kekatang milagro. E na ku pu manaral ibat kareng theologians, kareng libru, kareng abasa ku, kareng balu yu, o kareng kwentu da reng aliwang tau. Ikwentu yu pu king parokya tamu. Neta pekamasakit a panaun ning pandemya, ginamit na kata pa ning Dios para pagmulan ning grasya, ning ayuda kareng dakal a libu-libung tau mekinabang. Sana iti pu ing kekatang babakalan a kwentu keng pusu tamu. Ing Dios mayap ya, at e na kata paburen, lalu na pu itang pekamasakit a panaun. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen.